yabemi bangaphandle ecofa imvaba ngakwaPepsel. Cofa Imvaba FM Youth Waves. Mandibambe ngazo zozibini kubaphulaphuli becofa imvaba Youth Waves. Indaba eziphala phambili zifundwa nguAkhona Ntamnani ngumazikhali ke lowo. Ngomhla we-21 kaFebruwari kulonyaka sime kuwo ngosuku lwangecawe. Itshe yangqongqa ivenkile yabemi bangaphandle engakwaPepsel ecofa imvaba. Umlilo uphume kwivenkile yabemi bangaphandle. Xa kusenziwa uphando kumi wangaphandle waseSenegal, uthi kuye kwaqhashumba isifudumezi sokutya microwave. Iye yachaphazeleka ke nevenkile yakwaPepsel kwesi sehlo apho abahlali bebengumbono omxesibe bethutha impahla bezenzela. Cofa Imvaba FM Youth Waves. Elinye inqaku eliphala phambili kuye kwafumanisekisa ukuba esinye isehlo esenzeke kwisikolo saseSt James ecofa imvaba apho abafundi bebehlaselana besilwa. Amapolisa aye enza uqoqo ngesi sehlo bafumana izikhali. Uphando olupheleleyo lusenziwa sisikolo. Inqaku lokugqibela phambi kokuba sizisonge ezi ndaba, icofa imvaba FM Youth Wave ibuyisa i-initiative ibiyekwe kwiminyaka emithathu edlulileyo. Igama layo elinguMakafane Nam, apho ancedisa khona ngempahla ebantwini abahlelelekileyo. Umntu onomdla wokuthanda ukuncedisa angatsalela le nombolo ngu-063 551 1559. Kwezemidlalo kubhaxabulwe kanobomi iqela leKaizer Chiefs libethwa liqela leStellenbosch ngamanqaku 2-1. Ziphela kanjalo ke mphulaphuli